Ini mungkin adalah hari terhebat dalam masa mudaku, Tuan Krab. Tidak kusangka aku mewakili Krusty Krab dalam lomba masakan cepat saji. Aku lemas memenuhi kehormatanku sebagai pegawai Krusty Krab. Dan setelah ini makan kita akan bertambah banyak. Jadi jangan sampai kalah. Ah, iya, Tuan Krab. Krusty Krab, Krusty Krab, Krusty Krab, Krusty Krab, Krusty, hey Patrick, Krusty Krab, Krusty Krab, Krusty Krab, Krusty Krab, Krusty Krab. Ayo Patrick, kamu sudah latihan sebelum lomba. Oh, mereka yang datang tadi suruh bikin kopi itu mereka masih minum. Menjadi kopi dulu. Kakak Fani, so. Saya di sini. Tidak sembarang orang bisa jadi koki. Kami punya rekor. Kak Fani. Mama kamu itu tidak mudah kedengarannya. Kenapa kau tidak pulang saja, Patrick? Kau tidak akan sanggup bersaing dengan kami dalam lomba ini. Tarik kembali kalimatmu. Daripada kau yang tidak punya kuku tangan. Mana bisa kau dengar? Kau juga tidak punya telinga. Kepala lancip, merah jambu. Silakan. Krusty Krab, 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 Krusty Krab. Ini sebentar cari. Oh. Bumbu jangan buang. Gimana?